Club Junta, building better Africa. Tsopano tikupasirani kuyankhula kwa DJ Munyanane. Abale ndi alongo, DJ Munyanane ameneyi mukumudziwa inu, ndipo nthawi zambiri muzolankhula zake amalankhula momveka ndithu nena kuti munthuyu akuyikira kumbuyo DPP. Koma mtsiku la lero wanditutumusa after kumvera zonse zimene wayankhula munthuyu. Lero lino wayidzudzula DPP kutengera kuti komwe kuntundako kuli tsankho, akubwera ndi masankho awo osemphana ndi amene ali mu district. Motero wayidzudzula lero lino DPP, and mavuto omwe omwenso amene wadzudzula ku DPP wadzudzulanso MCP mtsiku la lero. Ndipo ndikupemphani kuti mumvere, mukamveramvera taperekani ndemanga yanu kuti inuyo kumbali yanu mukuonapo bwanji. DJ Munyanane akulankhula zolondola kapena akulakwitsa? Kuti mwina akanatha kungowayimbira foni akuluakulu aku DPP kuwauza kuti apapa mukulakwisa, dani kupanga chonchi. Koma chabe muyankhulanso nanu maganizo anu mukamvera, ndipo perekani maganizo anu mukumbali zonse, chifukwa mu nkhanimu muli nkhani yokhuzana ndi MCP komanso DPP. Ndi mukamapereka maganizo anu, perekani maganizo anu opanga analyze mbali zonse ziwiri. Tidzudzuleni pamene tikulakwisa kuti tikonze, kuti pamawa tisapangenso chimodzimodzi. Khalani pomwepo, pangani subscribe komanso pangani share and like. Choyamba ndikupaseni moni kwina kulikonse kumene muli. Dzina langa ambiri mumandiziwa, ndine munthu yemwe uja wotchedwa DJ Munyanane Rodine, amenenso amapezeka paja pa radio lomwe. Ndiye ndabwera ndi nkhani madzulo uno imene timafuna kuti Amalawi tiziwisane. Amalawi, ngati kuli kuzuzula, tizuzulane. Ndikupasirani mitu iwiri ngati isali itatu, koma choyamba ndikupaseni moni kwina kulikonse kumene muli, kaya muli ku Blantyre, kaya muli ku Lilongwe, kaya muli ku Mzuzu, kaya muli ku Mangochi. Ndikupaseni moni wa msangala ndi wa chimwemwe. Panopa tafika point mwina yongoyankhula madhiyeni. Ambiri mumakonda mapulogalamu athu chifukwa choti mumatenga mwina mapulogalamu aja ndikumaponya pa YouTube. Ena mumatenga mapulogalamu aja mwina ndikukhazika mkompyuta mwanu. Anthu ena ndikumabwera ndikumatenga ndikumakamvesera ngakhale mma Bluetooth, ena mpakana mwina mma barbershop kumene ndikukhala ndikumamvesera. Timayamika mukamachita zimenezi, koma chifukwa chonena kuti makina athu tinanena kale kuti anawonongeka, ndi chifukwa chake pano tangofika point yomangoyankhula madhiyeni. Komabe tiyankhula chifukwa chonena kuti ntchito iyi palibe amene adatilamula kapena amene amatilipira ayi, koma tiziyankhulabe ngakhale madhiyeni omwewa azipita patali. Mmene ena amankondera Munyanane, ndili ndi sure kunena kuti azimvera madhiyeni omwewa. Ndimafuna ndizuzule chipani cha DPP, komanso ndimafuna ndiyankhulepo pang'ono za zimene zakhala zikuyankhulidwa pakatipa kuti a president a dziko la Malawi, Dr Lazarus Makikafe Chakwera, amwalira kapena kuti adwala mwadzidzidzi. Koma nkhani yanga yoyamba, ndifuna ndizuzule chipani cha DPP. Atsogoleri a chipani cha DPP, muli ndi vuto. Atsogoleri a chipani cha DPP, muli ndi vuto. Vuto lanu ndi ili: pakumamveka manong'onong'o onena kuti m'madera kapena mdziko muno, dziko lathu la Malawi, muli anthu ena amene ali ma shadow MP amene akufuna kuti ayimirire m'madera mwawo. Anthu azipereka kusapota chipani cha DPP kuti ayimirire ku dera la kwawo. Ndiye ndimafuna ndibwere ndi nkhani imene ili pa tebulo. Pa tebulo pangapa pali nkhani a DPP kuchokera usogoleri, kuchokera kumtunda, muli ndi vuto lalikulu kwambiri. Ngati vuto ili simukulikonza, simungabwerere mboma. Mosakunyengererani, mosafuna kuti tipindire pano ndevu mkamwa, a DPP muli ndi vuto. Akuluakulu a chipani cha DPP, kwamveka kunena kuti pali ma MP ena amene akufuna kuzayimirira 2025, koma inu akuluakulu aku region, akuluakulu aku chipaniko, muli ndi anu ma shadow MP amene mwabala kumbuyo, mwasiya mthumba mwanu, amene mukuyenda nawo. Ndiye timafuna tikuwuzeni inu akuluakulu a chipani cha DPP kunena kuti muziwe ichi: kudera limene anthu akumufuna shadow MP amene ali kuderalo, anthu ena akumponda shadowyo, koma inu mukubweretsa chisokonezo chifukwa chonena kuti muli ndi wanu kale amene inu mukufuna kuti aziyimirira kuderalo. Ili ndi vuto lalikulu. Mukapanga masewera inu a chipani cha DPP, muziwe kunena kuti palibe chimene chingakuthandizeni. Ndikukuwuzani, ndine Munyanane Rodine amene ndimapezeka pa radio lomwe. Ndimafuna ndikambe pa nkhani ya kuThyolo. KuThyolo kwamveka kunena kuti kukufuna kuyimirira munthu wina kumeneko, akufuna ayime akhale candidate wa chipani cha DPP, koma inu a DPP, inuyo aku region, muli naye wanu amene mufuna kuti mukamuyimike kumeneko. Koma anthu akuderalo andituma kuti ndikuwuzeni kuti ngakhale muli naye wanu kale, koma muzidziwa kunena kuti anthu akudera limenelo kuli kale munthu amene akufuna kuti azayimirire, ndipo anthu akunkonda ameneyoyo. Ndiye ndimafuna ndiyankhule ndi inu aku region, inu akuluakulu amene muli kumwambaku uku, mukuononga chipani, mukuononga chipani. Ndikambe nkhani ya kuMangochi. KuMangochi mudayimikako kansala amene inu adali wanu wa mthumba mwanu, kusiya amene ankankonda anthu. Mapeto ake mudaluza chisankho kuMangochi chifukwa chonena kuti inu akuluakulu a DPP mumakhala ndi sankho, ndipo muli ndi vuto limene liti likupangiseni kunena kuti ngakhale mboma mukhozanso osalowa, ngakhale anthu akukukondani, ngakhale pa ground pakuoneka kuti paterera, anthu ena ndikumatchula kuti bola nkoni DPP yomwe ija, koma mukumatenga ziwanthu zanu zimene mukuziziwa inu kuti izi ndi zimene zikufuna kuti ziyimirire ku chipani, ndiye mukuwasala anthu amene ali ndi chikoka kuderalo. Mukumawasala anthu amene ali ndi chikoka, koma inu mukumakatenga anthu amene ali amthumba mwanu, amene inu mukuwakonda. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kuti izi muwononga nazo chipani. Inu a DPP, tikukuwuzani pano, mukumasulani, kaya munene kuti yayi, aMunyanane agulidwa, nenani kuti ndagulidwa, koma mchitidwe umene mukuchita inu akuluakulu a chipani cha DPP simukuchita bwino, simukuchita bwino. Asiyeni anthu pa ufulu wawo akapikisane. Amene angawine kuma primary mukatenge emweyo. Ndikuwuzeni chisanzo chonena kuti pali mnyamata wina amene akuyimirira kuThyolo, Hastings Kajomba. Anthu akumukonda kwambiri, anthu akudera. Chifukwa chani? Hastings Kajomba ndi munthu wozichepesa, ndi munthu amene ena akumufuna kudera limeneli la Khonjeni. Ndiye kwapezeka kuti inu akuluakulu aku region mukupita ndi kukawuza anthu kuti iyayi, musamuvotere Hastings Kajomba, koma mumvotere Eneka, kumene kuli kulakwisa, pamene anthu kuderali akumfuna Hastings Kajomba. Chimene mukadachita inu akuluakulu a chipani cha DPP, mukadasiya anthu la chipani cha DPP, mukadapita ku deralo, mukachiteko survey, mutumize anthu ena ngati atolankhani akafufuze kuti kodi kuderali munthu amene akukondedwa ndi ndani. Eneka amene mukumunenayo kuti Enekayo anthu sakumufuna chifukwa chonena kuti Eneka adatenga ma ID a wanthu ndikuwanamiza kuti apasa fetereza, mpaka na lero ma ID a wanthu amene adapotera. Ngati ndikunama izi, Aeneka andisegulire mulandu. Ngati ndikunena izi monama, Eneka abwere poyera andisegulire ine Munyanane mulandu, ndipo ine mulanduwo ndiuvomera, chifukwa chonena kuti ma ID amene adatenga a wanthu kuti azagulire fetereza, ma ID amene usadapase, ndipo ali ndi Eneka yemweyo. Komanso ndimafuna ndikuzuzuleni inu achipani cha DPP amene muli kuntunda uku, makamaka ku region, kunena kuti Eneka amene mukumufunayi mufufuze bwinobwino ndipo muyende m'maderamo, muzapeza kuti anthu sakumufuna. Sitikumpangira msanje, sitikumpangiranso kuti kapena dumbo, koma mufufuze, Eneka anthu sakumufuna. Kumbukiraninso nthawi ya mbuyomo kudali kumeneku munthu wina otchedwa Bobo Khamisa. Bobo Khamisa mu nthawi imeneyi ankafunanso kutinso mwina mwakenso ayimirire, ndipo kudali munthu wina otchedwanso kumene ku mnyamata wina amatchedwa kuti Namakhwa. Ndipo chifukwa choti aku region amafuna Bobo Khamisa, komatu Namakhwa adagwesa Bobo Khamisa. Bobo Khamisa kuti azigwa, adagwa chifukwa cha mnyamata amene Namakhwa. Ndiye leronso mukupanganso zokhazokhazo. Lero mukubwera ndi ma strategy ake okhaokhawo onena kuti iyayi, pano pa ife amene tikumufuna ku regioniku, amene tikumufuna kumtundaku ndi Namakhwa. Zonsezi ndi a Ben Phiri amene ali MP. Ben Phiri, a Ben Phiri amacheza ndi Eneka. Kucheza ubale wanu sitikukulesani, a Ben Phiri, kacheze nayeni Enekayi ndipo muzicheza naye chifukwa choti ndi nzanu. Koma muziwe kunena kuti dera limeneli, Mangunda Khonjeni, anthu amene akumufuna ndi Hastings Kajomba. Mawu amene ndikuyankhula panowa, VN imene ndikuyankhula leroyi, muyisunge inu anthu aku region, muyisunge inu akuluakulu a chipani, ngakhale Muthalika amene asunge zimenezi. Akasunga zimenezi, muzandivomera pamawa siku lina dera limene limwina mutalibesa. Chifukwa chani? Eneka anthu sakumufuna chifukwa Eneka anthu amamuziwa, Khonjeni yonse anthu amamuziwa, chifukwa ndi munthu wa bizinesi, munthu amene siwakhala akuzunza anthu a bizinesi. Ndiye lero mukukamtenga munthu yemwe uja, mukufuna apitirizebe kuzunza anthu a Khonjeni. Sizitheka. Komano chipani chanucho ngati mukuchifunira zabwino, inu a DPP kudera lina lililonse, kaya kuchokera ku Msanje mpakana ku Chitipa, musasankhe anthu chifukwa chonena kuti kuntundako inu mukuwafuna. Asiyireni anthu akudera, muwasire anthu akudera asankhe munthu amene iwo akumukonda. Musasate chifukwa chotina kuti Ayeneka ali ndi mabizinesi kapena Ayeneka ali ndi chani, ayi. Koma anthu amasata khalidwe la munthu. Khalidwe ndi chuma, khalidwe ndi chuma. Musiyeni munthu wakumuzi, ali ndi ufulu okasankha munthu amene akumufuna. Koma inu akuluakulu aku region, chonde musapangire anthu zofuna kuchita. Ndimayankhula mawu amenewa ndi inu achipani cha DPP. Muli ndi chikhalidwe chonyasa kwambiri, akuluakulu achipani cha DPP. Muli ndi chikhalidwe choyipa kwambiri, akuluakulu achipani cha DPP. Ndikukuzuzulani pano. Ngati simukumvera zimenene ndikukuzuzulanizi, zimenezi sizikakutengeni kwakusiyani mboma. Musinthe chikhalidwe chimenechi. Asiyeni anthu asankhe munthu amene akumufuna, osati inu, osati inuyo akuluakulu inuyo mwapangire anthu akumuzi kusankha munthu amene sakumufuna. Zimenezi ndi zimene ndimafuna kuti ndiyankhule, ndikuzuzula chipani cha DPP. Ngakhale ma supporters ena aliwonse kwina kulikonse kumene muli mukundimvera, mudane nane, musadane nane, koma ndi nkhani imene ili pa tebulo yanga, ndipo tebulo yanga ikayankhula imakhala kuti yayankhula. Izi a DPP, musinthe kachitidwe kanu. Musapase anthu munthu, asiyeni anthu akuderalo asankhe munthu, chifukwa amamusankha chifukwa cha khalidwe lake. Amamusankha munthu ndi kumuziwa kuti uyu ndi amene atatithandize. Tsopano inu mukapasa nkhalamo. Mukapasa munthu woti azapange nkhanza pasogolo, mukuganiza kuti inu mukukonza? Musapange zimenezo. Asiyeni anthu akudera, kaya ndi ku Phalombe, kaya ndi ku Mulanje, kaya ndi ku Thyolo, kaya ndi kuti, kaya ndi ku Chilazulu, kaya ndi ku Mchinji, kaya ndi ku Dowa, kaya ndi kuti kwina kulikonse kumene inu mukuziwa kuti kuli anthu anu amene afuna kuzayimirira DPP 2025, asiyeni anthu apange kuthekera. Zikomo. Nkhani ya DPP ndiyisire pamenepo, ndibwere nkhani ya imfa kapena kuti kudwala kwa President Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Apurezidenti, ndimafuna ndikuwuzeni chinthu ichi, aChakwera, kunena kuti pa imfa yanu, pa nthenda yanu kapena pa boza limene linabuka muno mMalawi, ndikukuwuzani inuyo kuti mwamwalira, anthu ndikumakamba kuti inuyo mukudwala. Apurezidenti, ndimafuna inuyo ngati muli munthu wanzeru, mwatolapo chani? Chimene mwatola inu ndi chani? Anthu lero adakukankhirani kumanda, anthu lero adakukankhirani kuti mwafa, mwamwalira, ndipo ena anayamba kuimba nthungululu m'misika, anthu ndikumavina, anthu ndikumayenda, anthu ngakhale zoyimbira, anthu ndikusegula ndikumavina. Ndine wafuna ndikufunseni kuti pa imfa yanu kapena pa boza limene lidabuka kunena kuti inu mwamwalira, mwatolapo chani? Mwatengapo action yanji? Muzifunse mafunso, muyitanise kabineti yanu, mukhale pansi ndiye muzifufuze, mukhale nacho chipani chanu cha MCP pansi. Inuyo a President Dr Lazarus McCarthy Chakwera, mukhale pansi muzifufuze kuti kodi ine sindinamwalire, ndili moyo? Chimene anthu amayimira ziminingu ndi chani? Chimene anthu adapekera boza ili kuti ndamwalira ndi chani? Koma ena ndikumasekerera, anthu ena ndikumavina, ndi chani chimene chapangisa ngati zimenezi? Ndikadakhala ine, ngati ndine president, ndikadayitana nduna zanga, ndikanayitana chipani changa, tikhale pansi, tikambirane, tiunikirane pa nkhani imeneyi. Ndiye funso langa lalero ndikumakufunsani inu aChakwera kunena kuti kodi mwatolapo chani? Ndi chani chimene inu mungapindule pa nkhani imene idabuka, koma nkhani ili yaboza, kuti inu mwadwala mkono, mwafa, stroke yakugwirani ndipo mwapitirira? Mwatolapo chani, aChakwera? Mukadakhala munthu wina wanzeru, mukadakhoza kuona action, kunena kuti action nditenge pati, nanga ndiyende motani? Anthutu bwana kukudandaulani bwana, nduna zanu zikunama bwana, nduna zanu ndiye zikuba bwana. Ndifuna ndikuwuzeni aChakwera kunena kuti aKunkuyu akuonongerani usogoleri wanu, aChimwendo Banda akuonongererani usogoleri wanu. Ndipo ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti kufa kumene mwaphedwa inuyo, wakuphani ndi Chimwendo. Kupha kumene inu munaphedwa, wakuphani ndi Kunkuyu, wakuphani ndi Kamajekete, wakuphani ndi aja aba ndalama aja, amati ndani uyu waba ndalama yokwana 1.5 biliyoni? Amenewa ndi amene akukuphani. Chifukwa chani? Mukusekerera ng'ona zimene zikuloweseni m'matope. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni aChakwera kunena kuti kayendesedwe kamene mukuyendesa dziko la Malawi, kayendesedwe kamene mukuyendesera boma, anthu sakusangalasidwa nako bwana. Inuyo ngati sindinu munthu wakuba, muziwe kunena kuti nduna zanu zikuba. Komano ndikuziwa kunena kuti nduna singabe inu namusaba, inunso ndinu ukuba. Ndiye kuba kumene inu mukuba, Chakwera, ndimafuna ndikuwuzeni kuti zimenezi zigwesa boma lanu, ndipo anthu sakukufunani, chifukwa kudalitu kuvida, kunalitu kujaza. Anthu atangomva zoti inu mwamwalira bwana, anthu avina. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni chilungamo kuti inutu 2025 ngati mungawine, muzawinira kubera. Anthu sadzakupasani voti, chifukwa chonena kuti iyi ndi action imene anthu aonesa pa imfa yanu, ndipo anthu amasangalala kuti inu mwachita bwino, mwafa. Chifukwa mukadakhala munthu wabwino inu, anthu bwezi pano akukudandaulani inuyo, bwezi pano anthu ali pachisoni. Koma m'malo monena kuti anthu azikulilirani, anthu lerolo amasangalala. Why? Muzifunse mafunso aChakwera, pamodzi ndi nduna zanu, pamodzi ndi aKunkuyu, muzifunse mafunso. Anthu lero kungolengeza mmawu onena kuti Chakwera wamwalira, kudali kuvina, kudali kuita kasadasi. Bwana, simukuchita bwino, simukuyendesa bwino ziko. Anthu akufa ndi njala muzi muno, anthu akungonamizidwa kuti alandira chimanga, anthu chimanga sakulandira. NEEF, ngongole za NEEF zikugawanidwa anthu oziwika kuti awa ndi achipani, ndi amene akugawana ngongolizi. Ndiye mchitidwe umene mukuchitawo inu, 2025 mukazangowina Malawi muno, ndinene chilungamo, ndiye kuti muzakhala nkhondo. Tinene pano chilungamo kuti Malawi muno muzakhala nkhondo. Bwanji mundilole ku siku la lero, mu usiku wa lero tisiyane pamenepa. Munali ndine wanu Rodine Munyanane. Ndangoyankhula audio chifukwa chonena kuti ndanena kale kuti makinanga adawonongeka, ndiye tizikhala tikuyankhula ma audio. Koma tinene pano mokhulupirika ndi momopa Mulungu kunena kuti Achakwera, 2025 simukuwina boma, ndipo wina asakunyengeni, asakunamizeni, inu simukulamulira boma. Inuyo kwanu kwatha, simulamulanso, simpitirizanso, simpanganso china chilichonse. Inu kwanu kwatha. Chifukwa chani? Action imene idali pa ground ndionena kuti inu munachita bwino, munafa basi. Ndipo anthu atakuonani muli wamoyo, anthu sadasangalale, ndipo amati amene akadangopitilira konko, mukadakhala wabwino, anthu bwezi pano akukulilirani, anthu akukudandaulani, ngati president uja wa ku Tanzania amene atamwalira wina aliyense amangolira. Uja wa ku Tanzania atamwalira wina aliyense amangolira. Chifukwa chani? Adali wabwino. Koma inu bwana, palibe chilowere mboma, mukuba, kuba, kuba. Ndiye boza pakamwa panunso silimachoka iyayi. Mukati muli phwatakule boza, inuyo pamodzi ndi nduna zanu, ndiye mmaziwa kuli phwatakula. Tisiyane pamenepa. Rodine Munyanane, tikhala tikutulusa ma VN oterewa. Ziko. Club Junta, building better Africa.